To tangte neli puthot YouTube channel along kadokave aphan kardom pajirlo, kardom. Tangte neli paderdepin pen pini nanglitum aphan la YouTube channel along kevang main a-purpose mate neli akemang lalo je neli sonthrok ahormu, nelitum Karbi akhei atum hem along tame use bom. Kaiketa use bom mate itum asapso ison sonni ilitum confusion mate kachinine dokok titi. Lasi so kadokave aphan le pu kali neli. Kachini atum ta dopik, kachini atum si ke-ong tahai. Kachini atum ta kalasi picture pen paklang tung. Ilitum dak sonthrok ahormu paklang neli pipi paklang abang ke lake hoton, hak, beleng, ingtong amohor, ingkrung amohor, lapen khangrang. La sonthrok amohor si paklangji. Dak nelitum isi ani la klardak than seme. Te beleng pen ingkrung la hini abang ke ilitum kadokave ta chini. Te beleng pen ingkrung abang ke common kadokave chini. Mate itum asapso confusion abang ke la hoton, hak, ingtong lapen khangrang. Lason tu amu. Si asapso itum ahot pen te manghudet ason dodo thi. Kadokave aphan le pu kali de, la nanglitum matha re je kadokave aphan si chinine pu ne pu pu kali. Te itum kenangsot labang kachini. Lasi itum kachini atum ante ladak YouTube channel pen la nangtum chini-ik mepo. Lasi neli paderdepin pen la a-picture pen pen mate a-photo pen pen amohor pen pen la teman paklangpo. Photo pen paklang na. So labang ke, apulang labang ke, labang si hoton pulo. Nanglitum kadokave chini tahai, la kachini abang si ke-ong hoton abang ke. Labang ke nangdam sana hak, hak halaso confusion dokok tu. Dei, laso confusion do abang ke la, labang ke ingtong, hak lapen khangrang, la tinta si confusion ti. Ningkam sana nanglitum labang ke hak pulo, labang ke non ma beleng. Beleng ta kadokave kachini si ke-ong, beleng aphan ke chini si ke-ong. Non ma ke dak dam sana nanglitum ingtong. La ino lapen ingtong pen hak kopilo kachepeng tung lang, langthu makana, lapen ke ingtong pen hak pilo chepeng tung lang, makana. Lalo itum asapso kemanghu damdet titi alam ke. Lapen non itum next dam sana labang ke ingkrung. Ingkrung kadokave ta chini labang ke. Ingkrung bole kadokave ta chini si ke-ong. Lasi labang ke an itum problem ave. Ekdam la khangrang. Labang ke khangrang lo. Khangrang itum theklonglo mane ta la kethom abang dei. Hak, khangrang la ingtong ma asapso ilitum pangthek the, pangtheklong te pangthek tahai ta. Kemanghu te non abang theklonglo picture pen theklonglo apot, non abang chini meme kapo. Laso aphan si neli ta la YouTube channel along ka-upload lo. Lasi kadokave aphan tame laso video lang pen ning thelo, nanglitum ning dokpo pusi, lapen kadokave tame puthot pini kechokche dopo tame neliphan aber comment nangpidun na. Pini video abang la-an avelo neli la sonthrok ahormu aphan si neli la picture pen pen amen pen pen nangpaklang-iklo. Si kardom. Kardom.